ôl cyfnod hir rhyfeddol o sych drwy mis Mawrth a Ebrill, i ni o'r diwedd wedi cael rhywfaint o law. Ond mae'r pridd yn sychu'n gyflym a mae dal eisiau dwrhau. Mae'r biben ddŵr felly wedi bod ar waith gyda fi gyda'r nos yn gyson i ddwrhau y planhigion bach sy'n eisoes wedi cael eu plannu mas. Dyw i ddim cweit mor hawdd i ddwrhau llwyni fel azaleas, camellias a blueberries sy'n hawlio pridd asidig i dyfu'n llywyrchus. Mae hyn achos bod y dŵr glaw ychydig yn asidig, mae dŵr tap yn ymrywio o fod yn neutral mewn ardaloedd lle mae'r dŵr yn feddal i fod yn eithriadol o alkaline mewn ardaloedd lle mae'r dŵr yn galed. Hynny yw yn cynnwys lefel gymharol uchel o calcium carbonate. Mae'r llwyni blueberries yn ei blodau nawr, a mae'n bwysig bod y planhigion hyn, yn ogystal â llwyni ffrwyth eraill, yn cael digon o ddŵr i'r gwreiddiau dros y cyfnod yma, neu fydd perygl bod nifer o'r blodau yn sychu a chwmpo, ac o ganlyniad creu lleihad yn y cnwd ffrwyth dros yr haf. Mae dŵr glaw sydd wedi cael ei gasglu o do y tŷ gwydr mewn i gasgen felly yn fendith i'r llwyni blueberries, camellias ac yn y blaen, ar adegau sych. Ond wrth dynnu dŵr yn gyson i ddwrhau, a dim glaw i ail lanw'r gasgen, wneith i waghau yn weddol fuan. Yn y sefyllfa yna, os wneith y tywydd sych barhau, wel fydd rhaid defnyddio dŵr tap. Ond mae ffordd o'i wneud yn asidig, drwy gymysgu llwy gawl o vinegar cider, vinegar sydd wedi wneud o fale, mewn i galwn o ddŵr. Mwy na un llwyed os ych chi'n byw mewn ardal gyda dŵr caled. Mae vinegar cider organig fel hwn hefyd yn cynnwys mân fwynau sy'n llesol i blanhigion. Mae nifer o lysiau gyda fi i hau dros yr wythnos neu ddwy nesaf, pynnas yw'r cynta. Nawr fe sylwch chi ar gefn pacedi pynnas i fod e'n rhoi cyfarwyddiadau i hau yr hadau o Chwefror tan fis Mai. Nawr yn ymrofiad personol mae Chwefror a mis Mawrth hefyd lot rhy gynnar, achos wneith nifer o'r hadau ffili achos bod nhw'n pydru mewn pridd o'r. Lot yn well i aros tan Ebrill neu hyd yn oed mis Mai cyn bod chi'n hau ar hadau. Newch chi ddal i gael cnwd da o banas erbyn cynol yr Hydref. Achos bod y pridd yn dal weddol o sych, wi yn mynd i ddwrhau y rych agored fel hyn cyn hau. Nawr mae angen rhyw 8 modfedd o bellter rhwng y panas a'i ddfed, a'r dull o hau wy'n ffafrio yw gosod 3 neu 4 hadyn mewn clwstwr bob 8 modfedd. Na nhw ddim egino i gyd, ond o'r hau fydd yn datblygu, fyddai'n dewis y planhigyn bach cryfa ym mhob clwstwr gan waredu'r lleill, i adael nhw 8 modfedd ar wahân. Cau y rych, a dyna ni. Mae digon o leithder yn y pridd nawr i'r hadau gael egino, a fi ddim eisiau dwrhau eto nes bod y planhigion bach yn ymddangos trwy'r wyneb. Ond yn gyffredinol yn anffodus, mae eisiau lot ragor o law. Glaw trwm bob nos pryd i ni gyd yn y gwely yn cysgu ac yna drnodau braf cynnes. Odi hwnna'n gofyn gormod? Odi, mwy na thebyg.